Aijja 16 tarík Októbor 2016, roibar, Arkanor thaim házinna 5 bazir hóbor. Wá bekór mazé yar agottú militariye onzolai di guñça Ruáingar fara furai di félail. Bútore bútore kessú gór baki accíl, híinoré aijja házinna mogorifor agottú zaiyaré militariye onzolai di furai di félaiyé. Aró kessú Ruáingar bacá ókkol accíl, ziín Gudáhaçir mazé, híinou tuwai tuwaiyaré zolai di félair. Yiántu buzá zadde, taráttu aró mumikká zulúm goríbar niyot hóraf asé dé hían Ruáinga ókkolé duróttu dekédde ítara mehsús gorér. Héndilla aijja ódede Mongdúr uttore Longdung Hátifarar mazé Ruáinga ókkolór góror baár dhákottú zoli girá táito dé híin sáf gorí tulí féla faiyé. Yá baade góror berá foijjonto, ziín nisor góror mazé berá tákito híinou tulíyaré ek farattú sailé arek farattú dahá za fán héndilla hálot gorí félair. Aijja aró militariye ordar diyé dé, zodi notulíle guli mariyúm hén hoiyaré dómki diyé, gulir ordar gorí diyé. Ehón Ruáinga ókkol becá becí hóufor mazé asé. Fottí ekzon Ruáingaye hár woktót nizor báiyaindór bóinaindór hóbor rakíbolla bóli hámica tará huwát asé. Beggúlune nizor nizor fara ókkolór hálotoré hámica yad rakíba ar masum baf báiyain